Zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tawm rov qab los ntsib peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua thiab nyob rau saum YouTube thiab. Kuv los piav txog kuv lub neej rau nej sawv daws. Hnub no kuv rov qab los piav txog kuv lub neej, kuv rov qab los ua ib zaj video txuas ntxiv rau peb sawv daws saib dua. Kuv los hais tseeb rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws hais tias kuv lub neej txom nyem kuv twb los mus thaij rau peb sawv daws pom lawm. Thaum tias kuv lub neej txom nyem yuav zoo li cas? Kuv lub neej txom nyem, kuv txiv tsis tsheej, kuv txiv yog ib tug neeg quas dej quas cawv, kuv txiv mus khiav mus kaum teb mus yuav niam yau kaum teb lawm, tshuav kuv niam thiab kuv tus muam, thiab tshuav kuv peb leeg xwb nyob xwb. Ces kuv tus txiv ces nws kuj khiav mus kaum teb lawm, nws tsis hlub peb li ces nws tau khiav mus rau yav kaum teb lawm, nws mus yuav niam yau kaum teb na. Ces zaj video no ces kuv los hais tseeb rau nej tias rau qhov tias thaum kuv txiv khiav mus yuav niam yau no mas yog tias peb tsis yog tias peb tsis hlub kuv txiv na yom, kuv txiv nws yog ib tug neeg quav yeeb quav cawv, nws khiav nws mus yuav niam yau pem xwb na yom. Ces qhov no ces kuv los qhia tseeb rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws thiab. Zaj video no ces kuv los hais tseeb rau peb, ces nej cov phooj ywg sau nab sav ntoo hais tias kuv lub neej txom nyem, tab sis hnub no kuv rov qab los thaij ib zaj video txuas ntxiv rau peb sawv daws dua thiab rov qab los thaij kuv vaj kuv tsev rau nej sawv daws pom tias lub neej txom nyem zoo li cas. Kuv los qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, kuv twb los piav rau nej hais tias kuv txiv nws yog ib tug neeg quav dej quav cawv thiab nws tsis hlub peb yom. Kuv thiab kuv tus muam thiab mas yog kuv niam xwb, peb leeg nyob xwb na, rau qhov tias kuv txiv twb khiav mus rau kaum teb mus yuav txiv yau kaum teb lawm, puas tias yuav niam yau rau kaum teb lawm. Thaum tias yuav niam yau rau kaum teb lawm no mas kuv los qhia rau nej hais tias zaj video no kuv los qhia tiag tiag mas kuv thaij yoj yoj li no mas kuv los qhia na, kuv tsis yog ua movie. Zaj video no mas kuv tsis yog tias kuv los ua movie na yom, kuv los thaij rau nej sawv daws pom ntag, kuv tsis yog tias kuv mus ua movie na. Hais tseeb rau nej ib tsoom niam txiv sawv daws. Nej ib cov phooj ywg feem coob nej sau ntawv tuaj tias kuv lub neej txom txom nyem no yog kuv kuj mus piav ntau zam rau peb tias lub neej txom nyem ib yam nej sau ntawv thiab ntag. Hais li rau nej sawv daws. Kuv los qhia tseeb rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tias thaum lub neej txom nyem zoo li cas nyob rau kuv lub xeev kuv nyob ces kuv nyob Zaj Laib na. Kuv nyob Zaj Laib lawm ces kuv nyob lub zos ces nws Zaj Laub thiab Zaj Laib ces peb lub teem lawm xwb yom, ces peb lub zos ces nyob tiag, yog zos Zaj Laub lawm thiab. Ces kuv los qhia rau nej paub hais tias kuv lub neej txom nyem zoo li cas thiab kuv twb mus los thaij kuv lub tsheb khaub hlab rau nej sawv daws pom lawm. Kuv twb los thaij rau nej sawv daws pom lawm rau qhov tias yus tsis muaj nyiaj yuav tshiab tshiab ces caij cov khaub hlab xwb no yom, ces kuv los piav tseeb rau nej na. Qhov no mas kuv tsis yog tias kuv los dag nej na yom, kuv los hais tseeb rau nej na. Kuv tus neeg no nej tsis ntseeg kuv zaj video no ces kuv thaij yoj yoj ne, kuv tsis yog kho video na, kuv thaij yoj yoj ces kuv los hais tseeb rau peb. Thaum tias kuv zaj video no kuv yog ib tug neeg uas txom nyem tshaj plaws ces kuv los thaij yoj yoj no rau nej ua niam ua txiv sawv daws pom. Nej txhob xav tias kuv dag nej, qhov tseeb tiag mas kuv tsis dag nej. Nej cov phooj ywg sawv ntawv tuaj nug kuv tias kuv lub neej zoo kawg nkaus vim kuv neej txom nyem yom, tab sis mas qhov no mas kuv piav txog kuv lub neej txom nyem rau peb. Thaum kuv twb rov qab los thaij ib zaj video txuas ntxiv rau nej sawv daws saib dua mas hnub no rov qab los thaij video txuas ntxiv dua. Zaj video ntawm no mas kuv los hais tseeb rau peb tias lub neej txom nyem, tiam sis kuv txiv nws tau khiav mus kaum teb lawm, mus yuav niam yau rau kaum teb, tshuav kuv thiab kuv tus muam thiab kuv niam peb leeg nyob xwb. Hais no rau nej ua niam ua txiv sawv daws paub. Yog hais tias txoj kev qhia rau peb ib tsoom niam txiv sawv daws paub hais tias lub neej txom nyem, lub neej txom nyem ntiaj teb thoob qab ntuj yeej yog txom nyem, tiam sis yuav muaj ib tug yuav nplua nuj pab cov neeg txom nyem thiab. Qhov no mas kuv los qhia tseeb rau peb ib tsoom niam txiv phooj ywg sawv daws hais tias thaum lub neej txom nyem, tiam sis yuav paub hais tias txoj kev txom nyem yuav zoo li cas. Zaj video no kuv los hais tseeb, kuv yuav tsis tso nyam rau peb lawm. Tiam sis yog tias txoj kev txom nyem nyob rau lub ntiaj teb tsuas xav muaj qhov yog thiab qhov zoo xwb, peb tsis xav kom txom nyem thiab, peb tsuas xav ua lub neej tau zoo. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, nej ib cov phooj ywg feem coob nej sau ntawv rov qab tuaj nug kuv ces kuv rov qab los mus teb ib zaj video txuas ntxiv thaij rau nej sawv daws pom ntawm no thiab. Thaum zaj video no ces kuv rov qab los thaij pom ntsej muag no na, hais tias lub neej txom nyem zoo li cas. Tiam sis kuv lub neej txom nyem kuv twb los mus piav rau peb sawv daws mloog lawm. Peb nyob rau lub ntiaj teb tsuas xav kom muaj nyiaj muaj txiag thiaj li tau lub neej mus tom ntej thiab yuav zoo mus tom ntej thiab. Yog tias tsis muaj nyiaj muaj txiag, yog ib tug neeg thiaj tsis tau nyiaj, pluag txom nyem thiab ces nws tej zej zog saib tsis taus yus. Qhov ntawm no no mas yog ib qhov uas txom nyem heev. Kuv ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, zaj video no kuv los hais tseeb. Thaum kuv txiv tau khiav mus kaum teb ntawd, vim peb tsis yog yuav kuv txiv, kuv txiv nws khiav nws mus kaum teb xwb. Thaum kuv txiv ntawd nws tsis hlub peb, nws rov khiav mus yuav niam yau rau kaum teb lawm. Zaj video no kuv los hais tseeb rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Kuv los hais tseeb rau peb hais tias zaj video no kuv thaij yoj ces kuv tsis kho ne yom, kuv tsuas ua daim đăng ký no rau peb sawv daws pom tias nej tus pom kuv zaj video no ces nej ho nias lub đăng ký no nrov rau kuv thiab nias tus ntiv tes tsa rau kuv xwb ne yom, tias nias like rau kuv thiab. Ces kuv vam thiab cia siab tias kuj sawv daws nyob qab nyob zoo thiab yom. Zaj video no kuv los piav txog kuv lub neej rau peb sawv daws hnov ntag na yom. Thaum tias kuv los piav txog kuv lub neej rau peb sawv daws hnov mas lub neej txom nyem kuv twb los thaij rau nej sawv daws pom tias lub neej txom nyem yuav zoo li cas los tom ntej thiab. Nrhiav nyiaj mas kuj nrhiav tau tab sis nws kuj nrhiav txaus noj xwb yom, ces kuj hais tias ub neeg txom txom nyem ces nws kuj nrhiav txaus noj xwb. Kuj tias ub nrhiav tsis tau yuav tsheb tej yom, ces kuj txaus noj xwb. Zaj video no no mas yog kuv los hais tseeb rau nej, kuv tsis yog tias kuv dag nej na. Ces hnub no rov qab los thaij ib zaj video txuas ntxiv rau peb sawv daws dua. Zaj video txuas ntxiv ntawm no mas yog rov qab los ntxuam zaj uas thaum thaj kuv thaij zaj uas kuv tso nyam ntawm zaj no kuv tsis tso nyam, kuv hais tseeb rau peb tham los qhuav rau peb na. Kuv xav hais rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tias cov neeg nplua nuj pab cov pluag, cov neeg muaj nyiaj pab cov neeg tsis muaj nyiaj, cov neeg nplua nuj hlub cov neeg pluag. Vam thiab cia siab uas ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Kuv los hais rau peb sawv daws paub hais tias txoj kev txom nyem thoob qab ntuj tiam sis nws muaj nws ib cov neeg nplua nuj thiab muaj nyiaj. Nws cov neeg pluag, yog yuav tsum cov neeg muaj nyiaj yuav tsum hlub cov neeg pluag yog. Txoj cai ntawm no yog txoj cai uas kuv los piav txog kuv lub neej me ntsis rau nej ua niam ua txiv sawv daws paub. Kuv txiv tsis hlub peb, kuv txiv nws yog ib tug neeg haus dej haus cawv na yom, tias haus cawv, nws khiav mus kaum teb lawm, nws yuav mus yuav niam yau rau kaum teb lawm na. Zaj video no kuv los hais ua niam ua txiv sawv daws paub. Yog tias thaum kuv txiv nws yuav niam yau rau kaum teb lawm, ces zaj video no kuv los hais li no ua niam ua txiv sawv daws paub xwb. Ces kuv vam thiab cia siab tias kuj sawv daws nyob qab zoo, thov Vajtswv foom koob hmoov rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pab cov neeg txom nyem thiab. Ces lub sij hawm no ces kuv ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tias txoj kev kuv los thaij no mas kuv lub neej txom nyem heev, ces kuv los piav ua ntej rau nej sawv daws paub xwb. Vam thiab cia siab kuv los thaij li no xwb, yog tias nej tsis paub nej ntseeg kuv zaj video no thiab. Ua tsaug ntau ntau cov phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab.